Ketenangan adalah gaya paling mahal yang tak bisa dibeli siapapun. Karena ketenangan datang dari proses, bukan dari pakaian, bukan dari harta, tapi dari hati yang sudah banyak belajar diam dan pikiran yang sudah berhenti membuktikan apapun. Saat kamu tenang, kamu tidak butuh pengakuan. Kamu tidak lagi bereaksi pada hal kecil, tidak mudah tersulut oleh omongan kosong. Kamu tahu, berkelas sesungguhnya bukan tentang terlihat kuat, tapi tentang tetap tenang.